Shaka. Ipo kusukolo ka. Shako ye. Huh? Ilakala koko. Jacqueline. Was ist? Haruka. Hein? Hein? Jacqueline, qu'est-ce qu'on fait? Qu'est-ce que vous faites, Ishika? Jaco. Hein? Aro savasi nakalakuka, Jaco. Aro kashala valikika. Jacqueline, Sienna. Hello, karavasuka si Sharva. Hein? Nipa Coco. Jacqueline Capo Kalila. Ayo Karavika. Jacqueline Karopalika. Yana Mukapi. I don't know. Huh? Jacqueline. Ako susukala kala Jaco, huh? Ako susukala kala Coco. Et gorgeous. Huh? Jaco hier. Huh? Ja, trink mal was, ne, Süßchen? Ja. A la Schule. Jaco, mon cœur a louqué. Isakana kali kikawayo kushuka. Isakana kayo kuhoka shiki. Jaco pukalila. Jacqueline kanamo yabo. Arroba nima. Ne, c'est ça?